koca ayı. Mantarların büyümek için neye ihtiyacı var? Bir bulut, küçük damlalar, yağmur. Oh, bu bir mantar. Aha! Bize sağanak yağmur lazım. Peki ondan yağması nasıl isteniyor? Sence kurbağalar bilir mi? Oh, koca ayı. Peki sincaplar bilir mi? Belki kirpi biliyordur. Ya da belki kurtlar biliyordur. Koca ayı, söyle, kim biliyor? Ha? Kim?